I tērā wiki, ka piritata a Pareārau rāua ko Rongo, arā he whetū tārake i te rangi. Ānō nei he whetū kotahi i te rangi ki runga ake i a tātou. Hei tā ētahi ko te ingoa o tērā āhuatanga mokomokorea, ko te whetū o te Kirihimete. Engari, i haere atu a Keith Robinson Gore ki a Ahorangi Rangi Mātāmua kia rongo ai tātou he aha te kōrero a te Māori mō te hononga o Pareārau me Rongo. Kua whakarārangitia ngā whetū. Engari, he aha te whāinga o tēnei tohu o te rangi? I tēnei wā o te raumati, ko ngā whetū kei te rangi i te ata i mua i te whitinga mai o te rā, ko Hakihea me Rehua. Kua tata tātou ki te waru o Rehua. Ko tēnei wā he wā mahi ki ō tātou mātua tīpuna. Kia whakaora tōnu mātou i tēnei tohu mō ngā whetū, mō ngā whetū rere hoki. He wā mahi tēnei, he mahi kai te, te mahi, he kohi kai, he, he, he nakinaki māra, he nui ngā mahi i tēnei wā, ā, he poroporo wahia mō te, mō te hōtoke, mō te takurua. Koirā te wā tika ki te whakatā, ki te whakanui i te tau hou, ko te takurua kaua ko te raumati. Engari kua Pākehā te noho a te Māori, ā, ko tātou e noho mai nei i te, i, i tēnei ao hurihuri nei, e whakatā ana i tēnei wā o te tau i te, i te raumati. Nō, ā, nō reira ko te nuinga o ngā whetū, ā, ki te rangi i tēnei wā, e tohu ana ki a tātou, ā, koinei te mahi e tika ana mō tēnei wā o te tau, nō reira kia kaha rā koutou ki te mahi ngā mahi. He aha te mea nui o te ao? He tāngata. Ā, ko tētahi mea nui, kaua mō tēnei wā o te tau anake, engari haere ake nei, ko te tiaki i te taiao. Ko Keith Robertson Gore tēnei, Te Karere.